Belekino hohomdodom te khatun khazane bishinte gulagati hati katalo osamutai pala jagitongo thanai bisitini bisisitam ni simi bisiburumno gulagati hati katalo ti prasaroni biksakti ti prasaro bai tudu jagai osamutai jagitongo ama osamutai no khulum jagitongo takla bisiba heno belekino hohomdodom te kami amsani lukurongni chuba chubai osamutai kajaka nei saka puja komitini adongro saka sekang tei tabo sekang bisirogo tei tabuni bisio bahino musakuna kebung kurei tei lukuruni chuba chubai kaham kurung hohamdodoni bisingtino osamutai pale tonglayo otongso osani salo jotono phaimajare bagibo kobokha puja komitini adong juksang basnono karon sinobongkha doirampara hati kotal sing bosor degene khale phejao mahe ma durga sanati nai sing puja khalemani joto elakani sahajo ba jotoni joto lukurongni sahajo bini sing khlajao o ma durga no tinai sing o palemani no buru gobang jagano joton jagano khlajagi dong mahai osa puja karon sinobongkha kaisa parani haino manu bazar khone parani haino ase kotor khalami ase sini budget bo kom karon shorong jero bongro budget lag lag hisab bongni kudu hisabni budget dong karon sini ko sing o bazarago khaimani 50 ni up sing thangme ko sini budget kar su budget to sino sing bunya sing khushi khlainai anand ke tongruwa khlaiwo kosa khlain sing bo tonglai jaw asir boss ma hekene kati lekya ke sing eme boss thane boss ro ta kaham nugmani ko ko phaimani pujarago phayo ke tauro nugja go tepsi kom bora tangi karon kasi tongo sini bora khamelamo himan bisingka sini bora amma hai jaga bi thambore amtro bisi ananda jaga kerikha jemon dom tabo drugs soli tongo o drugs no solimani karoni no tini o pujara amma hai no bora phaya amma hai ro khibi jotno yakari nangtheng hai ke sini borong ni dofani ko bebano kemai thamasi nai kono tai lama kaham nugjagla karon sing agi ragos rai phrunugo busai go hom dodam ke sing pujara thango phailiyo samung salayo phekjene mani to behor khlain khlaya tauro numani tabun sere change on pendo phekjene mani ro gata leinai eram kha obusa hamia bike gari accident layo jaga aige amon bagi amon ko kusaram sungo jahate abiti lama ro hinna oi kaham lamo phailei na jotno sing hakena tongoi nai lukurok bai gata lei tongoi nai thoke tongna bagai osin jaro tebo kaham ke tisana bagai amrone adrasno yakare jotno wan suba sidi phaima bagai sing poti bosono sini ma osano sing palai tongo jotono kham dom ke jotono palai tongo tabuk bai sing 12-13 bosor kha jaga salok mani nugo sing sejong boro salok maya jotono jono sadharon hoite joto sini elakani boro rok jotono mane sajo khlai jotono sing or jaga mane khlai tonglayo obon bagino joto taku rongno jotono no ang koijao jotono oro phainai jotono kham dom khlai tebo nai phainya bagai sini motai to kaham no khatak sojor kun gebeng mungkrei obon bagai lukuro jotono sing suboi tongma bai obon ang lukuro to kan hambai maru sini mo nugo doirampara hati ketal sini obo o motai no jotono sing palai tongo bisi je khajak khaimani amosno haikal lamthmoni abono tei haika thane bisirogo hayaga ba taklai bisirogo kono kebong morok boti hai bahai taklai bo kunu kebang mungkrei samono kunu kebang makrei kaham keno sing palai tonglayo kunu kebang mungphaya tab sojorati othoso lukurok jungno kaham no respond dui tongo angge tabuk nu to khoroksa buma hisabai haikaba tabuk to kereng thaijaga no jotono haika sare rok hamya mane ko kelai long aptiron tam ko kotaram so abo to belai no hamya abun ngo hamya samungo ko kubul tongmani bagai belanya hamia abono jotono no saramu jongo jemon aw lama ke bo thangye tei kaham kereng khai jotono tongmani bagai mane abo onek belanya hamia angjago angge khna to ko khake to khna 10 minute klai tong kha angge o no je ma osonale bufro ro hnai bono sing iko sing biraspatibar ba budbar ni bising na sing ko ma durga na sing bisojon khlainai